Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes Pedro Klamar foin hateten, Governu Timor-Leste hato'o nia prontidaun hakarak halo kooperasaun ho Governu Brunei Darussalam iha área defeza militár. Iha Kinta ne'e, Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes Pedro Klamar foin hala'o enkontru bilaterál ho nia omólogu Ministru Defeza Brunei Darussalam, Awang Halbi bin Haji Mohd Yusuf, ne'ebé hala'o vizita mai Ministériu Defeza, akompaña ho Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada Brunei nian, Muhammad Haszaimi bin Bolhassan. Vizita ne'e mós hodi komemora no partisipa tinan 50 aniversáriu FALINTIL iha Tasitolu. Ba jornalista sira hafoin hasoru malu ho Ministru Defeza Brunei no Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada Brunei iha Ministériu Defeza Fatuhada, Kinta ne'e, Ministru Defeza Donaciano Costa Gomes Pedro Klamar foin dehan, lori nonu Governu Konstitusionál nia naran, agradese ba Ministru Defeza husi Brunei ne'ebé partisipa aniversáriu FALINTIL ba dala 50. Señór Ministru da Defeza husi Brunei, Señór Dato Paduka Yusuf, ne'ebé maka mai akompañadu ho Chefe do Estado-Maior General das Forças Armadas Brunei nian, mai partisipa iha ita-nia 50º aniversáriu FALINTIL nian. Hanesan ita-boot sira hatene katak Brunei Darussalam sempre iha apoiu de solidariedade hamutuk ho ita, ita-nia líder sira koñese mós Majestade Liurai ne'ebé mak mai vizita, i sira iha oportunidade ida-ne'e mai vizita ita para atu bele partisipa mós iha ita-nia festa. Nia dehan vizita Ministru Defeza Brunei no Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada Brunei ne'e nu'udar vizita kontinuasaun ne'ebé mak hala'o husi Sultan Hassanal Bolkiah foin daudaun ne'e, hodi fortifika relasaun bilaterál Timor-Leste ho Brunei. Governante ne'e dehan, husi vizita ne'e Timor-Leste hato'o nia prontidaun hakarak servisu hamutuk ho Brunei iha domíniu defeza no militár. Iha fatin hanesan, Ministru Defeza Brunei Darussalam, Awang Halbi bin Haji Mohd Yusuf, agradese ba Ministru Defeza ne'ebé simu nia ho delegasaun di'ak tebes. Nu'udar Ministru Defeza Brunei mai partisipa iha komemorasaun loron FALINTIL ba dala 50 ne'e, hanesan mós nia vizita dahuluk. Jenice da Costa, STL News.